Musica Ciao a tutti ragazzi bentornati sul canale di GeneticDNA Continuiamo le avventure con GTA V Allora, vediamo un po' di fare una mala missione Una missione un po' Come dire Come dire Demenziale dai Non capivo se stava caricando o no I don't wanna know Franklin! What the fuck? I mean, what the hell going on here? Wait a minute, Franklin, what are you doing here? I live here, this half my house too So you say? Anyway, my Genetic is reinvigorating my femininity So make yourself scarce, boy, go, go With pleasure So, goodness And stay out of trouble Yeah, yeah Bitch, you ain't no more of a man than me I hear that Gangsta shit, nigga Look who's bizzack Who's had it with it, man? Oh, no, no Show some respect here, nigga That man, they couldn't hold down his back Come on now Damn, man I gotta spend my day with another middle-aged fool Trying to recapture his you What this fool just say? I missed you, dog Oh, oh You missed me, huh? Nah, I ain't missed you Your ass could have stayed gone for good So I fucked your girl Mugged your mom And better yet, I ain't thought about your ass in years Ha, ha You got jokes now, huh? Hey, but I see you doing well for yourself Check that on out Shit, I'm doing just fine That's what I hear But I know some sweet boys up in the pen That got bigger balls than you You been doing your time looking at sweet boy balls? Yeah, it's good to have confirmation It's funny, fuck Why you keep hanging around this clown, L? Shake this fool, man We from the same set, Stretch Why y'all niggas can't get along? Y'all been doing this shit for years, man You know what, dog? It's good you back home Glad you here Missed you, boy Damn, you definitely got hit up inside Hit up? Hey, hey Yo, motherfucker I know little niggas like you been turned out on the daily Talking about being hit up, nigga I swear, man You ain't got no motherfucking respect Motherfucker, I got respect for reality Reality? All right All right You keep thinking that Just keep thinking that, nigga Shit You gonna get yours Fuck you I swear, man Sprizette, come on, man Cool out, chill, man This motherfucker get on my goddamn nerves This nigga get on my nerves, too, man But part of the nigga charm, man Hell, come on, man This is a muscle move, man You gonna drive or what, Bill? Drive where? Pick up this heat, nigga Why? Business, nigga Real business Come on, come on, you guys are like girls Shit Not me Shit Okay Okay Andiamo a fare questa missione con questi due tipi pazzi Uno è la madre L'altro è lo schizzato cronico Quindi andiamo a raggiungere il negozio di armi Così ci equipaggiamo un po' E poi E poi non lo so Questo gioco mi sta piacendo di brutto Ma di brutto Sì, ok Ho perso un casino di tempo Perché mi sono messo, ovviamente Chi non lo fa Quando ha GTA Fa un paio di missioni Poi si mette a fare Tutt'altro A casteggiare in giro Quindi Quindi niente Eccolo qua Il nostro Il nostro armo Ora non capisco Che cazzo Se è un difetto del gioco O Del mio game capture Perché si sente un'interferenza strana sotto Che non ha mai fatto Beh, purtroppo non Vabbè, che cazzo Non posso rifare la missione Ah, ok, allora Chichissimo Qua praticamente Possiamo anche Personalizzare le nostre armi Che ora non lo facciamo Quindi Prendiamoci il Gibatan di Broghiattli Prendiamo questo Perché sono un barbone Non c'ho soldo Poi cos'è che devo prendere? Ok, prendiamo Prendiamo Il Ok, il Lu La torcia Cos'è quel coso? Ok, prendiamo la torcia Per il nostro Fucilazza Pompazza Andiamo a fare Le pompazze luminose Ok Chichissimo Bello, bello, bello Oh, ok Quindi adesso ci leviamo dalle palle da qua E andiamo a fare Le nostre amiche Utile Stranamente La macchina La macchina è ancora qui Miracolo Quindi Andiamo a Minchia guardi Da cazzo vuoi Scendo dalla macchina Ti tiro quattro Sberlotoni Crovattino E ho notato che in questo gioco Con la parola negro e modo sfata Viene usato veramente In modo Troppo Ci piace Ci piace Sì, tagliamo la strada Tanto Chi se ne frega Delle segnaletiche Quindi Porca Troia, ho sbagliato posto Ah La figola di merda Andiamo là Sì, tiriamo gioco il cono Tanto Se ne frega del cono Ecco chi E qua Arrivati Scendiamo dalla vettura E Ciacci Ma che bel posto La vedo male La vedo male Ragazzi La vedo male qua Non so perché Ma non mi piace sto posto Per niente Proprio Cazzo Mi sta venendo un po' di Di raffreddure Cazzo Cazzo ooooh porca troia la madoncina ciao amico ti spacco culo col fucile a pompazza con sotto la luciazza giun giupim spattabim spattabam spadabum buh ah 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 eh crepa pezzo di culo eh mother fucka nigga yo vabbè basta ti spacco certo certo come no urkutiez che botta bam bim finalmente posso usare i fucili mi piacciono le missioni violente nbt ah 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 ahuh u Sowu uff hi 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 dai levati da le balle altrimenti non posso coprirmi pam bim che cazzo è andato l'altro aiuto morto? o è ancora vivo? bene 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 ma cazzo guardi là sotto c'è qualcuno? ciao ciao bam porca vacca ma no ma no ma no troppo figo il fucilato col pompazzo con sotto il luciazzo yeah non ti attaccare lì ehi urca troia che cazzo morite tutti tardi cazzo invece di dire mother fuck spara cribio negro spara pezzo di tubo dove sei voi parlate intanto quello ci sta facendo dove cazzo è? cioè stavo sparando a uno che era già lì appoggiato morto bromo se sei coglione Ale che certo andavo a sparargli fino all'infinito ehi cazzo cazzo no ci sono già tre stelline ma che bello no no bel divertimento del cazzo oh cavolo dio eh dove sono? oh va fanculo c'è pure l'elicottero oh oh bellissimo no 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 bellissimo cazzo mi aiuto scappa scappa frank scappa frank scappa porca troia muori muori ole ah ho ucciso il pilota penso oh cazzo c'era un altro no ma che merda aiuto sono giovane non voglio morire qua guarda il caso la macchina mi serve un veicolo tu scendi vabbaculo dammi la tua macchina muovete il culo froci forza muovete il culo oh no dai tripponi cazzo dai cazzo sali no ma siete dei deficienti porca vacca no dai cazzo cazzo che figura che figura di merda ok scusa della mia euforia ok sono qua finito qua dai muovete il culo su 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 dai tu scendi ci fa ci fa quello lì già morto via via scappiamo dalla tola no ma porca giopala come cazzo guidi oh oh madonna santissima benedetta via togliamo la strada di qua via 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 oh merda aiuto cos'era oh godietto santa maria no orca troia che inculata ma sei scemo e guarda che il centro infortuni non mi risponde se mi faccio il colpo della frutta della strega di della frutta ciao il colpo di frutta qui il colpo della frutta oh cazzo wow godietto wow si facciamo una bella serata tranquilla giochiamo a GTA ma come lo sapevo io che andavo a finire così wow si tiriamo giù un po' di cartelli tanto chi di voi adesso non sta pensando poca vacca stavo dicendo chi di voi adesso non sta pensando di tirare fuori il telefonino e di fare il codicino come c'è in GTA 4 per togliere le stelline eh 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 dai chi ci avete pensato chi si lo so che qualcuno ci ha pensato si lo so lo so dai dove cazzo sto andando oh santo dio aiuto cazzo mi sono messo no ma dai ma sono un coglione dove cazzo sono ok mi ampeggiano le stelline mi ampeggiano le stelline mi ampeggiano le dai dai che scappo dai che scappo dai che scappo porca troia oddio santo oddio santo l'acqua em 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 porca puttana dove cazzo sono no ragazzi guardate dove cazzo mi sono messo aiuto santo dio dai dai ma dai ma dai cazzo no ma dai ma questo cazzo guardi dai ma ma non è possibile ma dai sono proprio un piccio un piccio banana adesso riesco da questo cazzo di posto no oddio mio ok avanti ok ma porca troia no ma dai ma vi rendete conto che cazzo sto facendo aiuto cioè ci sono praticamente le siepi che sono dei muri ecco perfetto ok bene ok se l'abbiamo fatta si come no ok sono disponibile come autista per qualche rapina se volete magari mi cuore un messaggio vi farò da autista come potete vedere questo è il mio il mio curriculum ecco io così semino la pola in tipo un secolo e mezzo oh cazzo abcd dove cazzo sono ragazzi dove cazzo sono andato a finire ok si ritriamo giù pure quel spalo oh porca troia ho notato una cosa in questo gioco che le stelline oh una volta che lampeggiano oh una volta che lampeggiano cazzo ce ne metto di tempo a dai cazzo chi ovviamente le rapine sono disponibili a farlo con la vostra auto ovviamente però su via un po' di fibra di di un po' di fibra di vetro un po' di stucco sta a posto non è successo niente dai sparite le stelle di merda è che posso fare un gameplay di 50 minuti a scappare dalla pola cazzo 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 non so dove cazzo sto andando spero che prima o poi le stelle di merda che cazzo figa ma levaci dal scatto oh ok ok ragazzi dopo dopo questo momento di panico e e paura nelle strade di Los Santos abbiamo seminato la pola forca trota che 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 si gameplay fuori di te si questo è lo spirito di GTA facciamo bordello ci mettiamo un quarto d'ora a te a fare un gameplay te fanculo cazzo stai fermo al semaforo nonno guarda se è morto praticamente lì biiip cioè praticamente in GTA 4 in questo momento avrei già la macchina a fuoco ok penso che hanno fatto in modo di mettere le macchine un po' più robuste o meglio non fare la fisica così perfetta così almeno uno non non li vede un infarto cronico ogni volta che devi scappare dalla pola se veramente ce ne vuole di un pain pop spartare un'auto confronto GTA 4 un'auto che cos'era vadere un br- oh cuodio papaparaparapara lui l'ho là Ma che minghia suoni Uh, cazzo suoni Asito, muto Sennò scendo dalla macchina Te Crepa Non lo so perché mi andava di cozzare contro quell'auto Eh, è un po' rotta Eh, vabbè, dai, su Su, via, non ci soffermiamo su queste bazzecole L'importante è far casino Eh, vero? No, eh Sì, ok, forse stasera mi sono bevuto una birra di troppo Che è una birra, ne bevi un'altra Poi, poi, poi Eh, poi il digestivo E poi dice, dai, cazzo, facciamo un gameplay di GTA Ehi Amici Se tutto va come deve questa domenica, ragazzi Farò il video quiz di settembre Anche se c'è stato veramente poco Ok, cazzo, abbiamo fatto una missione Veramente col culo l'ho fatta Però, chi se ne frega L'importante è divertirsi Passare un po' di tempo insieme Sparare un po' di stronzate Che il bagno di Hello Kitty Devo sempre visitarlo Io c'ho un buco nella spalla O nella schiena O quel che l'è Vabbè Quindi ci cambiamo i vestiti Perché ormai quelli puzzano Visto che è una settimana che vado in giro con la mia felpa bianca E me ne vado a dormire Cioè, lui se ne va a dormire Quindi, ragazzi, vi saluto Io e Frank vi salutiamo E vi aspetto ai prossimi gameplay Ciao, ciao a tutti da GeneticDNA Che cazzo ha fatto? Dai cazzo Ah, ma sta ancora registrando Che cazzo Che cazzo